Дзӕуджыхъӕуы мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой хистӕр лейтенант Бутаты Георгийӕн. Хъӕрӕсе-Черкесийы Лабӕйы хъӕуӕй рацӕуӕг архайдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты. 1943 азы Бутаты Георгийы схорзӕхджын кодтой ӕппӕты кадджындӕр ном Советон Цӕдисы хъайтары номӕй. Ӕфсады службӕйы фӕстӕ Бутайы фырт ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн хъӕумӕ, куыста математикӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Хӕсты ӕрӕййӕфта скъолайы разамонӕджы хӕдивӕгӕй уӕвгӕйӕ. Архайдта тугкалӕн тохы Воронежы ӕмӕ немыцы ӕфсӕдты бӕрзӕйсӕттӕн цӕфгӕ кӕм райстой, уыцы фронты. Уыимӕ ма Курскы тохы. Йӕхи равдыста ӕхсарджынӕй, фӕлӕ 43 азы тохы мидӕг мӕлӕтдзаг цӕф фӕци. Ивгъуыд аз Бутаты Георгийы номӕй схуыдтой Дзӕуджыхъӕуы уынгтӕй иу. Абон ын уым йӕ ном сӕнусон кодтой. Йӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинад у фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ фӕзминаг. Хӕст куы байдыдта, уӕд ацыдис хӕстмӕ. Йӕхи гъдауӕй ацыд. Мӕ ахӕм лӕгдзинӕдтӕ равдыста, стӕй йӕхӕдӕг дӕр уыди тынг тыхджын адӕймаг. Афтӕ лӕджы куы ныццавта, арӕх-иу бахауди рукопашный къухӕй хӕсты. Ӕмӕ адӕймаджы немыцаджы куы ныццавта, уӕд йӕ бон сызмӕлын дӕр нӕ уыдис, ахӕм хъуыддаг. Ӕмӕ равдыста тынг бирӕ лӕгдзинӕдтӕ. Мӕнӕ мӕнӕ мыггаг дӕр ӕрӕмбырд сты, хӕстӕджытӕ дӕр, ветеранты организацийӕ дӕр Лабечи раздис, ахӕмтӕ. Темӕ се ппӕтӕн дӕр мыггаджы номӕй, Бутаты номӕй мын фӕнды арфӕ ракӕнын. Сӕ цӕрӕнбон бирӕ ахӕм зындзинӕдтӕ куыд никуал ӕрцӕуа, ахӕм ӕм Хуыцау раттӕд. Куы рцӕуа, та лӕгдзинад равдисын нӕ бон куыд уа, ахӕм.